Hello guys, once again welcome back to my another video. Today I'll be vlogging in my own dialect. Hope you'll all bear with me. Hello, ngasotnaobing, aja apam rākawuida kala sākhavai maleimada vlog no akha semsa da machukda khaleine. Kha khili vlog sāsi khala phap matāla pamlei. Chieina nathumna laga comment section li kahāng rāmilu. Ningshinare. Kala camera li face kasā hi iwui vang sakna kahaine. Khiwui vang khala phap matāma. Iwui ngasotnao Salom Longli yanglaga kathāmeida athumna kap chi khala phap matāma. Kha sātheina lei ava. Thāda kachungkha shok songai, awui einala kachungkha tamkakhui samphangda lei. Kala video yangmamanda, kathāda vlog sāsi khala da ila machukda khaleine. Thāda arui atam chang hi achiva ot lam leithuda khi sālaga pamsi khala da machukmamanlaga ai vlog no akha semsa da machukshok chine, kha khili semsi khala kajila matheila pamda lei. Oh, anyway, ili zat zākhavai khuira kyo, iwui zat khuira mihai thai. Okay. Zatla khuirāmire, kala chi han ayur peida khuirāmire. Yangosne khi han maizang. Cho, aja hanbing hi, hina var kasā thei. Khi var hokhala matheine. Hipa hi. Laga hina kopunglāne. Luiwui eina khuishok khamine. Phanglaga. Laga hina alungsa. Seisāwui alungsa. Cho. Zāfuke da, ngasotnaobing. Hithāda marlāk eina khaisangkhui kahaine. Cho, ngasotnaobing. Zāfuke. Shaphalei. Finally done with my lunch. Lunch chākuphaire. Limthei. Korphungla hiya shaita hei. Khamor hiya sāshima. Iji. Nathum saikorali ningshire ko. Ili mayon khami vang. Phap matāthura chi vlog hi semchikla. Akha machuknaoke. Ningshilāka.